dechnegau i'w defnyddio mewn cyfweliad. Pan gewch chi eich gwahodd i gyfweliad, gall fod yn ddefnyddiol i chi feddwl am dechnegau i'w defnyddio cyn ac ar ôl y cyfweliad. Mae yna rai pethau a all fod o gymorth i chi cyn, yn ystod ac ar ôl y cyfweliad. Yn gyntaf, gwnewch ychydig o ymchwil. Edrychwch yn ôl ar eich ffurflen gais oherwydd efallai y bydd y panel cyfweld yn gofyn cwestiynau i chi am yr wybodaeth rydych chi wedi'i rhoi, mwyn ystyried a fyddwch chi'n addas ar gyfer y swydd. Lle bo modd, dylech chi ymarfer ateb cwestiynau cyfweliad posibl gyda'ch mentor cyflogaeth neu ymgynghorydd. Gallen nhw ofyn i chi rhywbeth amdanoch chi'ch hun, gofyn pam wnaethoch chi ymgeisio am yr ôl, a beth sy'n eich gwneud chi'n ymgeisydd addas. Rhoi adborth i chi ar eich atebion. Weithiau bydd y darpar gyflogwr yn gofyn i chi beth rydych chi'n ei wybod am y sefydliad. Dyma'ch cyfle i ddangos eich bod chi wedi ymchwilio. Bydd gan y rhan fwyaf o sefydliadau wefan neu bydd pecyn cais wedi anfon atoch chi gyda rhagor o wybodaeth am y cyflogwr. Efallai y bydd modd i chi gael gwybod rhagor am ba fath o gwestiynau y bydd y cyflogwr yn ei gofyn i chi. Enghraifft, a yw'n gofyn cwestiynau yn seiliedig ar gymhwysedd. Yn yr achos yma, bydd angen i chi rhoi enghreifftiau o bethau blaenorol rydych chi wedi'i gwneud. Ceisiwch baratoi rhai cwestiynau ar gyfer y panel cyfweld. Rhaid i chi gofio fod y cyfweliad yn broses ddwy ffordd. Gallech chi geisio cynnwys rhywfaint o'ch ymchwil yn y cwestiynau yma i ddangos eich bod chi wedi paratoi ar gyfer y cyfweliad. Bydd hyn yn helpu i bwysleisio'ch diddordeb yn y rôl a dangos i'r cyflogwr sut y mae modd i chi ragori ar bob achlysur. Rydyn ni'n gwybod bod hyn yn haws dweud na gwneud, ond po fwyaf cyfforddus ydych chi, y gorau y bydd eich sgiliau canolbwyntio yn ystod y cyfweliad. Gall nerfau fod yn beth da hefyd, cofiwch. Mae nerfau'n dangos eich bod chi'n poeni am y cyfle rydych chi wedi'i gael, ond dydych chi ddim eisiau eich nerfau chi, eich gorlethu, a'ch atal chi rhag gwneud eich gorau. Ceisiwch ymlacio ymlaen llaw. Efallai y bydd pethau y gallwch chi ei gwneud a fydd yn eich helpu i ymlacio, fel cael bath, mynd am dro, neu rhoi cynnig ar ymarferion ymwybyddiaeth ofalgar. Ceisiwch gofio bwyta rhywbeth ymlaen llaw hefyd, eich helpu chi i ganolbwyntio a rhoi hwb i'ch lefel o egni. Ceisiwch wisgo'n daclus, bydd esgidiau a dillad taclus a glân yn gwneud i chi edrych yn well bob amser ac yn sicrhau eich bod chi o ddifrif wrth ymgeisio am y swydd. Os yw'r cyflogwr wedi gofyn am sgiliau neu gymwysterau penodol, fe allech chi fynd â'r rhain gyda chi mewn ffolder daclus. Mae'n bosibl fydd y cyflogwr ddim yn gofyn amdanyn nhw, ond mae'n well eich bod chi wedi paratoi ymlaen llaw rhag ofn. Da iawn chi am gwblhau'r cyfweliad. Peidiwch â phoeni os wnaethoch chi anghofio dweud rhai pethau roeddech chi wedi bwriadu ei dweud. Mae cael eich cyfweld yn sgil, ac yn anffodus gall fod yn rhywbeth sy'n gwella wrth i chi ymarfer. Hyd yn oed os buwch chi'n aflwyddiannus ar ôl y cyfweliad, gofynnwch am adborth. Gall adborth adeiladol eich helpu i wybod sut i wella yn y broses gyfweld, y tro nesaf. Weithiau, gall ymgeisydd arall fod â mwy o brofiad na chi, felly peidiwch â digoloni. Defnyddiwch y profiad fel ysbrydoliaeth mwyn i chi barhau i ymdrechu a chyrraedd eich nod. Gallai hyn olygu eich bod chi'n penderfynu cwblhau hyfforddiant pellach, neu wirfoddoli i ennill rhagor o brofiad neu sgiliau. Am ragor o gefnogaeth wrth baratoi ar gyfer cyfweliad, cysylltwch â ni. Pob lwc!